Dipatik-patik pulo jo ubah ya. Bantuak-bantuak urang ilang aka jo ubah ko nampak ya. Ndak buliah pado tu lah jo ubah. Jan dipatik-patik ajo tu ya. Kalau bak papayan tu jo ubah akur-akur sajo. Ya, ndak buliah patik-patik papayan tu deh ya. Beko jan sampai di balakang pulo manyodohi beko. Ndak buliah, awak lah otang tu ya. Abang Hafiz. Den abang den harus tahu. Baa dek baru datang urang rumah Abang Hafiz tu deh. Batambah rancak, batambah manih pado malam patang urang rumah Abang Hafiz ko nampak manih pulo pado gudo lah ya. Pasan dari Abang Hafiz tantang ko ya. Hap, anak kambiang. Namo ajo anak kambiang, yang masih ketek pun tu pakai surau pendek dia doang. Namo ajo anak kambiang ko, tigo ompek ya. Dia masih ketek baru. Nanti pakai surau pendek dia kalua. Ado tigo ompek baliak ya. Ah, tigo ompek. Dan malam tigo ompek. Iya. Tigo ompek, nomornya malam tigo ompek. Alah, kok kito lah pakai. Biaso baliak dulu, leh, ado sombong biaso. Iyo. Sombong samo baliak. Lagi bahujan tu lah kaliak je sawah. Salah ubek. Ko kiro-kiro pulo kandak dari Bang Karim, bakawan-kawan. Ka lagunyo Salah Ubek lagunyo, yo. Lah jaleh sakik paruik, manga kapalo nan nyo ubek. La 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 la. Salah ubek. Bantu bagikan ciek sanak. Bagikan dan di-subscribe ciek sanak, yo. Organ lah parah, karet je lah parah, lalu kawan lah, lalu mawan lah. Sabiak dah. Ndak, sabiak ndak lomah. Lalayu ah. Salah ubek mah kironyo. Dek indak dapek kandak hati, kalang sajo pancaliakan. Jikok iyo laki-laki, basamo jo urang mangidang. Lah jaleh sakik paruik, kapalo nan bauruik, kok dak bisa mambedakan, mintak jolah surek anu. Kasiang lagi bakanai, mangamuak marabo-rabo. Iyo pacah nyo mintak carai, tapi sanjo pulang juo. Ondeh Abang Karimo. Abang Karim nak pulang-pulang, tapaso di tangah rando. Burikan bana laki urang, bia inyo nak baduo. Lai manuang mata kira, jadi lai tanah-tanyo. Disangko indak ka baa, ka jantuang ati marusaknyo. Lain pulo nan taragak, bialah ado-ado sajo. Cuma panyakik ka cegah, salah ubek mah kironyo. Hah? Bapak Zara? Itu irama Sri je. Irama Sri je bulan. Apa kata? Ndak pandai. Rendah, ya? Yo. Indak mangumek-ngumek, mangamek-ngamek sajo kan, di sana ya. Indak maangguak-angguak jo di balakang tu deh. Kok kayo namonyo turunan Anis ko, turunan Anis ko ya, duduak Anis. Itu urang kalau kayo tu, kok ndak maangguak-angguak di sinan ya. Ya. Kalau kayo tu ndak diagak-i nyo ubah tu, dari dia tu nyo ubah tu. Ya. Iyo, bitu, Pak Bera. Kok ndak? Abi golak-golak ka golak ka golak jadi muko tu. Iyo, bitu. Jo, kok kayu tu turunan? Yo. Dah ngamek-ngamek je sinan dah, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Pak Bera, Pak Bera? Jo. Pado dulu pulo jo, ubah manurunan mereka gigi jari ajo. Rancak dulu apo dinyo? Yo. Ndak mau, baju ubah, Pak, akan tulis tak, ya? Biarlah jo tu. Ndak selero jo nampak dia. Di YouTube. Yo? Nah, dah. Bapak Bera, ko pasan ajo ko ayam. Baa nyo ajo ka manurunan si Anis ko, alun jadi baturunan si Anis ko lai nan Bapak Bera, lah merah muko mancaliak ka ajo ko. Baa ka manurunannyo? Kok iyo baturunan si Anis ko, beko mungkin badongkong ko di balakang yo. Badongkong dia badobu. Iyo. Badobu ko di balakang. Babagian ajo tatandua di Bapak Bera ko. Ha, bagi. Ha, bagi puding. Ha. Kapan penuh tatandua boleh. Indak. Jadi puding biar ndak paniang ajo. Pak Bera, sajak bulan sajo tadi, aku mambantu isi Anis, pikir-pikir je Bera, banyak pikir-pikir, tapi wak malapor Bera, makin. Sajak cako ajo paratian Anis ko bapecek-pecek, bakubik-kubik je nak telepon tu ayam. Sabalum Bapak Bera tibo, ruponyo mau nalepon Bapak Bera manyuruah ka siko ruponyo. Ya, bakubik-kubik je di Anis nak telepon tu ah. Ya. Nah, manyuruah Bapak Bera ka siko Anis tu kironyo. Bakicuah ko di balakang yo. Gas. Salah jo tu ajo. Bapak Bera ba-HP ndak lah? Ndak ado HP tonjok-tonjok di Bapak Bera tu yo. Lai ndak diubah nan telepon siko. Yo. Atau nyo ka diubah, lai ndak diubah telepon siko, Anis ko. Atau tadi Anis yo, sia nan telepon inyo ubah, atau Bapak Bera? Yo. Lanjut. Nak kami yang lu muko. Ha, bialah nak kambiang nan manjawek. Kalau inyo ubah, ndak ado nyo ba-HP tonyok-tonyok doh, yo. Nyo manalepon jo HP tulalit-tulalit HP teleponnyo. Baa nyo ka mangubik-ngubik telepon model tu? Iyo, Bapak Bera, mungkin tu mah, yo. Yo, yakin ambo Bapak Bera, yo. Pasan nak kambiang. Yo, jan manyuruah jo Bapak Bera. Kok iyo katokan iyo, asa jujur ko batu. Bialah diubah tu, yo. Kalau diubah nyo ka pati main ko, yo. Iko pangakuan dari Tek Kadai, Pak, yo. Iyo, ajo di teleponnyo di Anis iko, dikubik-kubiknyo ajo, kenyak lah, kenyak lah, kenyak lah, itu kecek Tek Kadai, yo. Melemparkan kesalahan kepada Bapak Pera ajo. Ndak buliah baitu doh jo, awak lah godang, jan lempar batu sen di tangan juo. Awak lah godang, ado baitu dah ya. Ya. Kok ndak? Awak nan basalah tu urang nan tujuan. Awak makan cumadak, urang kanai gatah je, urang baitu urang. Iya. Ado ya, cek kadai iya, bang, bang, tu, nan kecek ko. Iyo, iyo. Ah. Ini dah Bang Hafiz kan, ya, lawak. Asa jaleh tu, Pak Pera, bando nan pai dalam Honda, kini batua ni ndak mangalo jo kalau manelpon, bapikia sadangkan apo ajo ko nuak, ya, telepon dia. Apo ajo ko nuak. Lah jaleh Pak Pera punyo apo bando dalam Honda, mangalo jo tuduah ya. Sadangkan ajo apo ajo ko nya. Apo-apo nan kopi. Ya, Pak Pera dalam Honda, apo batahan. Ya. Ah, jadi tuduah ajo, ajo. Ya, apo ajo ko nya. Jadi tuduah ajo Pak Pera ajo yang tak bersalah ko ya. Iya. Lah, jadi inyo ndak basalah, ndak batuduahnyo. Iya. Ayolah, Papa Pera ini ndak buliah deh, tu, ya. Iya. Iya. Alah, iko aku apa, apa tu? Iya, iya, kecil awak lah, godang. Itu kecil, ya, ya. Maju. Iya. Biarlah tembak ambo jadi panagak. Nah, kalau ndak diimbau dek si Anis, ndak buliah ujan, ndak montor ajo tadi lah. Rancak jujur. Bialah Ocu ka jadi penengah tu, ko tembak ya. Rancak jadi awak ya. Kalau ndak dek ulah si Anis manalepon si Ajo ko, ceko ndak buliah ujan, ambo mantan Ajo ko lah ya. Lah jaleh ujan ko mantan Ajo ko. Mantan Ajo. Ayo Ajo, Ajo tu sah Ajo. Ayo. Ah, ah, sah Ajo, sah. Ayo. Ah, itulah sah tu. Ocu dah tu saksinya. Ah, tu. Iya dah. Manis. Manis ajo ka mano, ya. Belum lah, ya. Dia tu merah. Babisiak ajo ka Bang Anis, mangko turunlah Anis, keceknyo, ado penyisiran tu Anis beko, ya. Itu kecek ajo ka Bang Anis, namo. Ya. Ah, turunlah Anis, ado penyisiran tu Anis beko, ya. Ya. Itu ajo bisiak ka Bang Anis, namo tu. Sah tu, sah, ya. Lah jaleh sakik paruik, kapalo nan kuruik. Ka mambedakan, mintak ajo lah suruik. Kandak bakaruik lai buliah, cubo danga di mega kato. Panyakik bakaruik agak ganjia, dukun tak pandai maubeknyo. Abang Anis lai ka siko, eloklah lagu di kandak apo. Karajo nan sio-sio, talungga juo basaruangan. Hah? Yo. Lagu papanjang banyak kisah ni sakali lai. Cuma saketek nan sayang ka Mama Anis. Kok ajo nan tingga malam minggu di meja ampo di ma, dia di bawah tu, apa jadonyo. Saketek pasan ka Anis. Naiaklah Mama baliak. Nan rokok ajo tingga di meja di muko patang, baa ndak jadi. Rokok papa nan tingga di meja muko patang, baa ndak jadi babawa untuak papa, ya. Baambiak untuak kenang-kenang di muko. Lai ndak bapakai rokok papa di rumah. Nah, nah. Ya, ko papa pasan, Pak, ya, ko mama. Ko pasan dari Bang Karim, dicaliak-caliak, dipandang-pandang, nan jando-jando jo di siko nyo. Nan jando permanen lai ado ndak, ya? Sia nan maraso jando permanen, tolong tunjuk tangan. Ko pasan dari Bang Karim. Ya, jan tu permanen. Ah, kalau tunjuk duonyo. Iya. Aja dulu. Abang Karim tanggal duo, mamintak lagu nan iko, jando permanen nan batalo, akak Leti tu urangnyo. Kok pasal papa tu, mama, mama tak jawab pasal papa. Nan rokok papa, apa contohnyo? Ya. Ah, papa pelah. Habis kok. Papera. Papera, marilah. Siapa menang? Siapa menang? Mana tu bukan? Bukan yang mana? Ah, itu. Nan Bang Anis tu nyo bukannyo bamanuang, tapi inyo mamatuik-matuik si Anis. Nah, itu ya. Pasan dari Bapak Pera. Si Anis bana nan dipatuiknyo ya. Anis mamadu, rokok Bapak apa tu yo? Iyo. Kau nak bawa tu apa? Ya, nak pakai di rumah. Iyo, pakai setengah batang malam. Papa tolong dangakan, biar mama manjalehan. Korokok nan papa tanyo, iyo bapakai sabatang samalam. Majaleh sakik paruik, kapalo nan lah uruik. Paman bisa mambedakan, mintak ajalah surek anyuik. Hop. Ya. Itu basuo bana pantun si Anis tu. Basuo bana jo pancik papera lah. Jadi, anu manunjuak si Anis ko yo. Kecek ajo paburuak ni yo. Iyo, itulah jaleh bana pantun mama ka papa tu tadi. Lah samo pulo jo papa Pera mah. Lah jaleh inyo pai mancaliak si Anis ka siko nan kanai buruak ajo sakali. Inyo mancaliak Anis ka siko nan buruaknyo ajo. Jujur sajo lah ka muko papa Pera tu baa nyo. Apo deh agak inyo ubah tu deh. Iyo. Ubah tu. Oh, ndak. Jadi itu, jadi itu jo. Jadi itu, jadi itu jo. Eh, apa-apa merah, itu je tu deh. Jadi baguru lah, joget, po, wah, dia jauh, wah. Ya. Bau jauh hujan, jadi kau jauh, gitu, jadi basiko. Iya. Antah apo nan ka tajadi, siap ko tandonyo. Lah bacele-cele laki ko, lah bacele laki kasadonyo. Kalau dia pacu, urang tu biar. Yo. Iko barati ko yo, dicaliak tiak tampak ayam deh yo. Nama anu, anu, pandai-pandai diri, iko urang no yo. Iko urang no, anu, pandai-pandai diri. Ah, oh, oh, penjelasan dari Ajo ko ka Bapak Pera, ya. Nan sabananyo Bapak Pera ko, ya, bukannyo Anis nan manelpon Ajo, bukannyo Anis nan manelpon Ajo, ndak. Iko ulah etek kadai iya bana cako ko. Inyo nan punyo karajo nan konai Anis ka Ajo. Ndak ado Anis manelpon Ajo deh, jan lewat, jan cemburu ko Bapak Pera lai. Etek kadai manelpon Ajo cako. Iyo, ado. Iyo itu, Cu, kan etek kadai cako kan? Ndak Anis doh. Iyo. Jan cemburu ko Bapak Pera lai ko, ka Bapak Pera turunan, Anis turunan lah. Tapi jan lupo, piti sirah sarai ulah ati biru. Kasolah panjang lagu iko, ka malagu dialia lai. Tampak bana dek pintu lamo, kunci indak dek awak lai. Apo Pera lah galak alah, apo pulo lah panganano. Dek ulah agak tagak lah dulu urang sakapalo. Terima kasih. Pak Pera tu, lai Pak Pera tu, ko ayah. Lah jadihnyo dek ulah tanah ubek Anis ko ayah. Ndak, ndak. Pak Pera ndak lagu. Tak lagu Pak Pera. Tak lagu. Lagu Pak Pera. Lagu lagi, Pak Kadim. Muak tu. Salah satu kan ada. Jawek pantun Sri kali. Bialah dulu urang sakapalo Sri nan awak manyudah sajo dek Sri, ya. Jadi mulailah dulu awak manyudah beko, ya. Papa Pera ko inyo manyudah-nyudah santiang. Kalau mamulai, tak pandai nyo dah. Hah? Batamu darah tasirok lagu. Ah, kira-kira lagunyo Papa Pera, Batamu Papa Pera Darah Tasirok. Nah, itu dari Sri. Ah, itu. Bang Nas sudah datang, ya. Jadi dari Bang Nas, ya, dimainnyo. Iya. Bang Anas. Papanjang lagi ko, ndak ado komen-komen kini ko, ya. Ya. Malam tadi banyak ko conden, ya. Ya. Bantu like-nyo sanak, like-nyo sanak. Dan bagikan se sanak. Sajak mulo kito batamu, hati di dalam lah babungo-bungo. Angin lah lalu sampaikanlah rindu, ka apa pilihan den cinto. Angin lah lalu sampaikanlah rindu, ka apa pilihan den cinto. Iyo batamu darah tasirok, apokoh sabab nan jo karanonyo, malam tido tak namuah lalok, paniang denai mamikiakannyo. Malam tido tak namuah lalok, apa pirang di ruang mato. Oh, Sri. Oh, lah tu Papa Pera, Papa Pera aja nan diimbau. Lah Bang Anas tagak dek Sri maimbau Papa Pera, lah mancaliak inyo ka balakang tu, agak cemburu Bang Anas ko nampak yo, tu pasal Papa Pera. Tak ado. Nah. Sri, kalau maimbau Papa Pera tu lah mungkin kalau udah tu kan. Harusnyo langsung lah turun dulu. Sri, kalau baimbau-imbau model tu jo Papa Vera tu ndak mungkin doh, Sri, ya. Sarancaknyo, Sri, turun ka bawah langsung tamui inyo di bawah, ya. Ko pasan dari Bang Anas, ya. Ndak baimbau-imbau model tu jo, turun ka bawah, ya. Makan dek nilai dek maimbau, Apa Vera nyo lengah sajo. Baa Bang Anas sangka pulau, biduak lai tambaluang tigo. Baa Bang Anas sangka pulau, biduak lai tambaluang tigo. Kok cak nak kaniak, tapi kok dapek mama ni. Caliak lah tukang saluang mangan, namo saluang basoso, tu ah, tu namo panyakik tu. Papanjang lagi ko dari Ajo. Sasudah Sri ko naiak mama ambo ka Sinabu ya, Mama Anis ya. Ko dari papa. Caliak lah karajo tukang saluang tu, bapacik saluang, basoso saluang tu ya. Taragak babini tukang saluang ko tu, ah, kini ko ya. Aku kan dari Ajo. Ya. Basoso saluang dia tu ya. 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 Mungkin taragak babini mungkin ko ya. Ya. Gosok-gosok tu golak, gosok tu. Ya, gosok-gosok golak ya. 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 Bang Nis? Dari Bang Anis ko papanjang pulo, ya, naiak pulo sayang Bang Anis lai. Neti Situjuah ka Sabi namo. Tolong naiak yang, ya. Ya, Bang Anis ka naiak pulo, ya. Ko dari Ajo. Naiak mama sasudah yayang Bang Anis agak sinabu lai. Caliak lah tukang saluang dek mama ko, sudah ado soso saluang, tapi auihnyo ya. Ha, ko. Tapi auihnyo tadi ko, ya, tukang saluang. Sudah soso saluangnyo ya. Samalam babulau saluang, dek Ajo dangakan melang. Panyakiknyo tukang saluang, panyakik Ajo nan lah tingga. Kalau panyakik panyakik lah pindah, bagai-bagai nan dibueknyo. Ujuang saluang nan diosoh-osohannyo, baitu bana tampak dek Ajo. Abang Anis lah pagi arui, pai mancaliak parangai Ajo ko. Pai lah kuruih badannyo kuruih, parangai Ajo banyak agaknyo. Awak nan raguak jo Ajo nyo, ya. Dipatik-patik, dipandang-pandangnyo, si Anis ko beko, ayo, jan sadonyo jo soso-soso surang balakang beko, ya. Itu nan raguaknyo, ya. Ha, bang. Alah, Resli jo, nanyo lai muak, nanyo lah, ya. Alah tu, alah tu Sri naiak, ya. Naiak tu lah sayang panas, berarti muak aja Sri ko, ya. Sayang panas, naiak. Ya. Abang Anis ado-ado karajo, cubadak mudo nan diagiahnyo. Baa sayangnyo ka mamakannyo, cubadak mudo baanta ka muko. Antah cubadak, antah sukun, sabanta ko den memang rasoknyo. Bialah banci batahun, namun kami ka sayang juo. Ari datang urang sawah padang, elok badendang agak salagu. Malapihnyo balun sanang, mangganggam arek kurang tahu. Ko dari Reni, papanjang lagi ko ya, sampaikan ka ujanyo, saidah jalan jo ujan rinai ya. Ba nak marapek jan rinai, masuak jan rinai lalu. Ba jan rinai. Gadang nan baru naiak. Ko rancak nan saron. Dari sia? Dari Dabas. Ko dari Dabas ka Papanjang pulo lagi ko. Sia pulo anak dendang nan baru naiak ko, dek sarancak ko suaronyo, dia ndak balaki pulo dari ko ko, ya. Ko Dabas batanyo, ya, balakang. Ya. Tapi inyo lai jarang pulang. Sabar dulu, DJ. Dari Daujang Sayang tu, lah lamo lah kami indak danga saro ko, ulang baliak. Dari Daujang Suayan ko, ya, lah lamo bana kami indak mandanga saro nan iko, naiaklah baliak je lagi ko, ya. Rindu bana kami jo saro nan iko, naiak baliak. Oh. Naiak Sanan Pulai. Pasan dari Daujang Suayan. Awak tatumpang sampaikan lastari, ya. Awak. Indak mau sampai ka surang, eh. Awak tatumpang sampan kandas taruih, ya, mako itu ndak namuah sampai ka subarang, ya. Pasan dari Daujang Suayan. Lanjut. Dek Bang Abbas sibuk main HP sajo di balakang, ndak tahu pulo Bang Abbas bilo naiak nan iko di ateh pentas, bilo tibonyo nan iko, ya. Lah tibo di ateh pentas sajo ka tahu Bang Abbas, ya. Lanjut. Ih, jaleh manyuruah nganyik deh. Terima kasih. Yalah, kito tingga dulu, batamu darah tasirok, ya. Kama lagu kito lai, Bapak Vera, Mak Malin Permata. Hah? Dendang Parantauan dari Dabas, ya. Tolong urang Sapadang dulu. Jo Dendang Parantauannyo. Dah lamo ndak mandanga suaro urang Sapadang ko, ya. Iyo, ndak basaluang. Ndak boleh, ya? Ah, ikan dulu, ikan dulu. Masuk. Raso ni. Masuk, masuk. Bang Dani, kata Bang Dani. Antah di ma jalan Dabas nan ka luruih. Tapido bana malah badan baujang. Di kaduang pangkalan lagi pacik mapuju. Di ma bagai tagurajai. Tagak di nan kareh udai, tagak Dari anak Kabiang Bang Anas kito juo, iyo ubah lagu dipapanjang serial lagi ko, izin pamit lah kami dulu ya. Makasih anak Kabiang Bang Anas kito juo, iyo ubah. Bang Anis kami lapeh latihan atau cinta tunggu ya. Lanjut. Bapak. Pasan Bang Abbas jo agak lain pulo rasonyo nyanyinyo dari lagu Reni ko ya. Ulang lah lagu Reni ya. Ulang dari samulo baliak pasan Bang Abbas. Kita nantikan dulu, dah. Kalau datang, usah dimakan. Kalau acaranyo sampai jam 3, sampai. Basonyo taranga kini ko sanak. Tahan baliak dari HP combo. Eh? Yanis, lah model tu bakasih sayang, nagari jan sampai ditinggaan. Yanis, lah model tu bakasih sayang, nan nagari jan ditinggaan. Uda ndak ka barubah. Nan uda ndak ka barubah doh. Apa sajo dari ini? Dari Ujang ya. Lanjut. Bang Yon Rizal. Bang Sonyo, apa yang kurang Sonyo, Bang Yon? Yalah, kita tinggalkan dulu lagu dari ko, Dendang Parantauan, kita gai dulu kandak dari Pak Guru ya. Jo lagunyo Mudiak Harau lagu, ko kandak penghargaan dari Pak Guru nan duduak surang nan pakai topi itam, Pak Guru ya.